Nubwo atamboga. Kibuza ko buryoha. Iratanga, itanga ubugari n'ubutagira imboga bukaryoha. Ayegome, ayegoma, ayehehe, ayegoma. Ibi bintu ndavyitondeye, ndabona ndiko ndakorera mu buhombo. Madudu, Madudu! Sabwe, mabuja. Gwa hano. Sa? Vya bindi vyose weganije amaherezo kurangura? Yego, nahejeje. Wahejeje? Eh. Ah, sawa, we ndumva ni sawa. Eh. Uwundi witavye ngo iki, wundi? Oh no. Nakubwiye ko uzahora witaba ngo yewe ya fukama aho, fukama. Mabuja, uruje nama ndarubwira niko rumeze uru, niko rwabaye uru. Nta ndero rufise. We wararezwe canke ntiwarezwe? Nakare rwamye runtuka. Misi yose we nakubariye ko witaba uti "Sabwe mabuja." Sabwe mabuja. Subiramo gatatu kugira ngo bimenye, ntuzosubire kuvyibagira. Sabwe mabuja. Subiramo. Sabwe mabuja. Sabwe mabuja. Hodi. Ego, karibu. Ego. Namahoro? N'amahoro, kandi sinje guteba. Ikinzanye, nzanywe no kubashimira. Iyo ndi muhira hagira ubona uko twegeranye hariya muba. Iyo mukaranze kajya kamoto gatuma ntarya ubugari bwanje nkumva buntemvye neza, nja mbanza kubega, ngaca ntega ko gutya agahisha kakaza, nkumva ndamotewe mu zuru, nkumva ndaryohewe, ngaca ndeka akagari kaje kameze neza. Nico cari kinzanye, kubashimira. Ego. Nuko nyene? Ego. Ariko urubahuka, mutama, urubahuka bwa bundi nuko. Madudu! Sabwe mabuja. Nawe nyaruka n'ikiziriko. Je nta gatungwa ngira. Ngo zane ikiziriko. Ugomba kumpa ikiziriko. Eh, iki Nta gatungwa jewe jewe. Twakizanye. Baha! Impene. Baha, baha uyu mugesera. Tubaha impene. Baha uyu mugesera. Eh, uyu. Boha! Uta. Boha! Va hasi. Urazi Va hasi. bwa bundi nuko. Eh, bo hangaha reka gira ku. Yumvise igituma kuba Oh, amaboko inyuma. ziriya uwo ngo niwe ngo aca ngo azitwara, azijambura, tukarya ijambuko ryiwe. Bimwe twagejo bibishe niwe yari yabigize. Narese mbona yizana. Wa uyu mugesera. Nama ndababwira ko imisi y'igisuma bugiharuye. Ewe. Nani wizana? Ahubwo ngira rero n'umurozi. Ariko none we ntushobora. Eh, yige nkwereke, gira uku. Oya, gira uku. Bahamuhashe. Eh, gira uku. Gira uku ndakwereke. Irindi ndakwereke. Yo. Tumu gira uku ucisha n'imbere gutya. Ndabona impururu ngaho. Gira uku, oya, gira uku. Gira uku Baha! nkwereke. Ndazi ko mubishoboye. Ehe, eh. Ndabategetse mu mubone. Ah, asawa. Mwahejeje? Twahejeje. Zana. Zana ico nikora ndakizi. Ugate muri ya manga. Nyaruka! Ugate muri ya manga. Cya kinoko hariya. Ugate muri cya kinogo. Hariya. Urabona aho wahereye. Nyaruka! Fata umwana wawe. Mutware! We mutware! Nukuri ngo ntabara jewe undabire bino bintu. Ingo, ingo, nukuri jewe nkure kuno mugabo. Mukama w'ikigongwe, n'ibiki? Ehe, raba kakamara mama. Ukuje umuboshye uyu mutama wacu ukantuze, n'ibiki? Uyu mutama ni inkozi y'ikibi. Hamwe nakubwira ibyo akora nawe wovuga uti ahubwo bahagose. None yakoze iki? Jewe ndagusabye umbwire ikintu gitumye n'ukuri Ibyo ukora umuboshye gutya. Bivugira ibyo ukora. Mubohore, banza umubohore imbere ya Kamuhore, kamutware utabanje kumva nico twa. Mubohore. Nico yakoze. Sana mubohore, hariho umuntu akibohwa nk'imbohe gutya? Mbega yemwe, yabidadagiye gute? Mukama w'ikigongwe, oya, nawe wahevye uramwica, wahevye uramwica n'ukuri. Mukingira ikibaba gose, mushigikire. Vayo di mutama n'ukuri. Uyu mutama nta kibi yahora akora n'ukuri. Vugisha ukuri ikintu wamuhoye uyu mutama n'ukuri. Nyakubahwa mutware, nubwo mbona umenga ugomba kumushigikira, muga ntiyari akwiye gushigikirwa. None yagize iki? Uyu mutama nyambara, umutama nyambara igikintumbatse neza na neza. Misi yose ntaco ntakora, ndasuma nkashiramwo ibirungo vyose kugira ngo nze kurya utwo kurya turyoshe tumeze neza. Kuza ubwenge bica bigenda gute? Mpejeje kubigira neza, tugera aho tubifungura tugasanga birabishe, vyacitse umunuko. Ino musi uko nyene. None aba yabisutse n'amazi. Ndacakubarira ingene bigenza. Reka Ivyo vyo kurya dukama turya umucafu gusa, kandi twari twagerageje gusuma tugateka neza. Nagiye mbonaza ngo nje kugushimira, ngo urumva ngo misi yose ngo iyo utetse, ngo iyo ukaranze, ngo motereza ko ubugari nkacanja ngo buryoshe. Urumva ico kibi c'uwo mutama akora n'ukuri. Ico cyonyene? Eh. Ubugari abumotereza ku muhisa wa nyandya watetse, bigaca bijongoroka. Ngo yumva biriko biramota, ngo amoterejeko ngo akacarya ngo biryoshe, nanje njya zibonje nkasanga zajongorotse. None ivyo novyemera? Ico ni cumuhowe. Yego. Cyatumye uja umubohe. Nico. Uyu mutama. Yego. Umuntu naho notavuka gutya atonsiga atonjana umutaru, uyu niwe warinda kuboha. None kanyakubahwa mutware, ico kiba nkorera arinze yizana akaza kumbarira nkorera, nagenda namuboshe. Reka nkuzanire Bibiliya. Bibiliya? Reka nkuzanire Bibiliya. Bibiliya? Eh. Bibiliya riri kuranzanira? No. Nukuri None mutware, reka nanje mbanze. Twaragutoye tugutora tukwizigiye kuzodutunganiriza, none amabibiliya je ntiri kuranzanira. Nkeneye ko asubiza ibintu yampombereje, nta mabibiliya je nkeneye. Mureke basi nawe yivugire nawe. Avuga, arafise ivyo avuga, nawe navuga. Reka jewe mvuge. Mureke avuge. Ubuho nashize imbere ya Kirutunga. Yego. Ego, nikanyumvire. Urumva je ndavyemera ko nacumuye, mugabo si jewe nacumuye, oya, hacumuye amazuru. Ngugira rero muyahane, mukure muzane amazi mwoze ivyo bintu vyanyu vyagiyeyo, hanyuma amazuru asigara atana kimwe kikiriyo, mutware ibintu vyanyu. Ahubwo ndayaca ndayakureko. Umviriza, uyakurako kabuki, erega nayi wanje. Ubeze kubitwara ivyo byose gwawe, uheze uzana ibinuka ushire mu mazuru yanje. Ego, ehe, aho ndakaravya. Erega nivyo. Nivyo. Ivyo akubwiye nivyo. Nanje ahubwo reka rero ndakuzanire Bibiliya. Bibiliya? Yego. Bibiliya je ndayasi, hayo nkeneye, je nkeneye ko muntunganiriza. Nta vy'amabibiliya, ukayizana ndayitabura mbere, ndayitabura. Oya. Uginzanira. Nta. Wewe uratabura Bibiliya? Bibiliya, none ndiko ndarenganywa, Bibiliya Nta- Wewe uratabura Bibiliya? Reka basi ndakuzanira ikindi kintu. Urakabona aka kantu? Ndakabona. Ehe, raba. Raba. Oyafungura ndabe neza. Umfungure, umviriza. Twamutoye tumwizeye. Ivyo bintu niriko ibimata gutyo? Umviriza. Mukumota. Umviriza, wifatire wowe nyine mbere. Ewe, nogumiza ku mazuru. Oya, umviriza nawe. Urameneye ibintu. Yo, birantibukanye. Urameneye ibintu ugatuza. Birantibukanye, birantibukanye. Urameneye ibintu. Oya, binobe nukuri, nta na kimwe. Ibi bintu vyanje vyariyo, urazi vyariyo ingene bifise igiciro c'amahera menshi? Je numva bimota, sinarinzi n'ibiriyo. Utegerezwa kubindiha. Yo. Utegerezwa kubindiha. Mutware, ndakurihe jewe ivyo ntabonye? Je ivyo bintu ntavyo nigeze mbona. Utegerezwa kubindiha. Ntazi n'ivyo ari vyo biriyo. Kubera iki utegerezwa kubiriha nawe utabibonye? None ndakubaze, uraze kubindiha? Ndakurihe ivyo ntabonye, mutware, ntazi n'ivyo ariyo. None umutama wacu munyare, umutama wacu munyare, ko bariko uramurihisha ibyo atariye n'ibyo atabonye? Ego sha. Reka ndakuzanire Bibiliya. Mutabwa ndi nariko ndakurenganya. Mbona ndakubwire. Twagutoye tukwizeye. Umviriza mufasa, muri Matayo igice c'7 ku murongo w'12 haravuga ngo nuko ivyo mushaka ko abandi babagirira biba ari vyo mugirira abandi. Bisobanurwa ko ivyo mudashaka ko abandi babagirira namwe ntimukabigirira abandi. Bidashobotse naho, mwizere Umwami Yesu Kristo, tumwizere we yatubambiwe, kuko niwe abishoboye kubidushoboza. Yego, ndanyuzwe. Mutama nawe nukuri mwongerera ikigongwe.